Haimena ze tingchu mai zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zi 21 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangka i ne Zeme ku gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Russia kedeime menai Ukraine kedeime peting ketip gene tesi sia ze herei kandibe herei ndu ze bambe kakge chunage Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi kepaîkeu zi 23 mai dezaine Ukraine kedeime tebeitew tat gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi chunage Russia kedeime menai Ukraine kedeime kahereibe lam ge tesibe teiwang rabe mpui ze peudau di lei ze cheu ze chirumak ze Prime Minister Shri Narendra Modi Ukraine tat rabe suage Poland kedeime tebei ze tewtat rai gu lei ze kacheu de lei. Zai Poland kedeime namai kepaîkeu zi 21 mai ge pa tatchu gu de lei ze sa lei. Zai chuna Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge herei kandibe herei ze bambe kakge ze kakleube ze peran chibi chibi ze pat dai ze lamui de lei ze sa lei. Zai jawabi attackme pau ne Russia kedeime ne chunage Ukraine kedei gu Kyiv kacheube bam ge attack tewbibe gene mina misongga ze penui keringbe ze ngga gai di de lei ze cheu zai chige pe peireime ne puk ze kape missile ramme ze du kapbibe ziegene chuna alert ge lamui de lei ze kacheu de lei Belarus ze. Zai chirumak ze Ukraine kedeime menai chunage Russia kedeime keleu ze kebuak ze bambe ge hezie kechum ne lungki ge Ukraine kedeime ne Russia kedei gu kaha kedi kedibe peireige lona sing ze attack ze tew gai de lei ze cheu ze Russia kedeime ne du Ukraine kedei gu kedei kat zane penui hangge du sut lu de lei ze kacheu de lei. Zai chige anui gume publicme civilianme mina 53,000me du ze chibe bam gene teimbia gai ra hangge du order ze pei gai de lei ze sa lei. Anui haimena ne chi lau gu de lei, Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister Shri Narendra Modi Ukraine kedeime chuna tebeitew tat rabe suage pa ne Russia kedei ge du tebei ze tew gai gu de lei. Zai Russia kedei gu chunage President tew ze bamme peu du mpau helak lu ze peting ketip gene Russia kedeime menai Ukraine kedeime kakge keleu ze kebuak ze bambe ge tesibe teiwang rabe mpui ze du penui kampau de lei. Zai chuna Prime Minister Shri Narendra Modi hereitewbe ramme du ze tesibe teiwang rabe hanggene chunage Ukraine kedeime tebei ze tewtat dai gu lei ze sa lei. Chuna herarit sia kakesangbe kedeirei ge monkeypox virus herarit ze ran kesang ze pa kakedaibe ge Indiaram kedei ge du aibe monkeypox virus herarit lam ge ze ning tinggeu ze chunage hereuki ge zai chirumak ze mipum sak i rabe lam ge nsi tinggeu ze bamme bau ne hospital benai a airport ge du alert ze tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna aibe monkeypox virus herarit ze Philippines kedei zai Sudan zai Pakistan kedei ge ze ngaupat kakedai de lei ze cheu ze aibe herarit sia kakesangbe hanggene WHObe ne du aibe monkeypox virus herarit du ze emergency penui ne elan ze tew gai kau de lei. Zai aibe monkeypox virus herarit gene naikum tingkum kum 2024 kum ge mina hang 500 sone du kieme penui keringbe ze ngga chang de lei ze sa lei. Zai chuna aibe herarit ze ran pat dai ze lamui de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge election lam ge nsi tinggeu ze bamme Election Commission of Indiame bau ne naikum tingkum kum 2024 kum ge Jammu and Kashmir ge Article 370 lutuan dibe chang Bidhan Sabha election tew ra hangge Indiaram kedei ge samram zai turambe ki dilangbe Supreme Courtme ne order pei gaibe besai sui ze chige voting tew rabe gu peting nai mikpui benai pehî ze dinchi gai lube chang chuna Jammu and Kashmir ge hênam sipaime ramme keleu pa kakedai de lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir Udhampur kacheube bam patrolling party pe peireige hênam sipaime ne attack tewbibe gene CRPF sipai gu inspector pa keringbe ze ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai Jammu and Kashmir ge chunage Bidhan Sabha election tew rabe suage hênam sipaime ramme ran kesang ze pat dai ze lamui de lei ze sa lei. Indiaram kedei gu Union Home Minister Amit Shah mâtie mak ze Chhattisgarh stateme tebei ze tewtat gu lei ze kacheu de lei. Chuna Chhattisgarh state ge du hênam sipaime ramme ran kakesangbe ziegene hênam sipaime ramme kiebe bam ramme gu secretary ramme du ze ngau hero lu ze meeting ze tew gu lei ze sa lei. Zai chibe hangge Union Home Minister Amit Shah kepaîkeu zi 24 mai dezaine Chhattisgarh state ge tebei ze tew gai gu lei ze sa lei. chunage Malaysia kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui Indiaram kedeime hezi kechumna hangge tebei ze tewwang ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai Malaysia kedei gu Prime Minister tew ze bamme pui chuna Indiaram kedei tebei tewwangbe ge Indiaram kedeime menai Malaysia kedeime kakge misongga ze lungkantuabe lam ramme lam ge ze hesam ze heki gu lei ze cheu zi chirumak ze agreement ze du misongga ze tewkeu gu lei ze kacheu de lei. Namai kepaîkeu zi 21 tingkum kum 2024 sum mai tingchu gu Zeme mangka, i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Zai ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne nchâ ze pi gai ze ngking gai bambi pe ziegene ton di de lei. Haimena ze kelum de lei.